Nki ogokora minto? Omanyete ng'a chianga nche ime moiso onde? Ah, tari tari chianga, tari chianga. Omanyete ng'a chianga nche ime moiso onde? Ninki ekio magoma? Magoma Nki ogokora minto oroba Magoma, nini? Omanyete omomura oyo? Chini. Magoma ninche bono Motebi, motebi ninche. Nki okorigia iga iga? Nki okorigia iga? Eh? Nki okorigia iga? Motebi Nki okorigia ninche. minto eye? Yaani, naikwendera nche. Kwana, kwana. Kwana tu. Nki gwacha korigia minto? Nki gesa Wewe ogokora? ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ah ah. Eh? Tori kanisa, tori kanisa Oh, aye. oh, nani goeta iga? Na- narari- Ate narari kogosa. ing'ana ria- Kwana. Ya, ya, eh, eh, nai- mama, Magoma mama. mwake. Magoma mwake. Magoma mwake. Magoma mung'ese. Mung'ese. Mung'ese bagetukia yachikoindera. Kwana goituma makungu. Mung'ese bagetukia yachikoindera. Kwana goituma makungu. Tinkoirora pi. Tinkoirora pi. Magoma tomotiga ende. Bitutu na- Moita mono. Kanyorire kiacha korigiga iga. Mama maete. Onumaete onyari ono nagotebe. Eh micheka nero oyo. Nero nangogotebe. Kwamonyarira. Nilikwambia. Yani aina gotena mbwate shwa pete asore. Ekera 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 agotagete. Nki agotaka gokora minto oroba. Yani Omonto ekero nibwate agotagete buya. omoronge, omokumia na omokungu. Lakini aye. Ah, korabwata nainde. Esimi eyo bakangogorere. Esimi bakangogorere. Sawa. Oyo Oyo. tumuiteti buya aba. Amagoro aria otanga mambite gotara. Tumuite bante ng'a nere oria. Bake tuki oginge. Nagotebi ngorora abwate chindaru netuki. Maete rina moroche abwate chingima, igo nabwate ensa. Eh, igaenda korora akagingera riria andora akaba buna oria Ande rina abegete erong'i engare iga narorire abegete ekaramu eria ya epensi. Na bono ninche atete kogoki. Epensiri! Omong'usa atete kong'a. Yaya. Omong'usa atete kong'a lakini kwamonyarire. Tibwate igo. Nocha omosacha ogoeta minto iga iga. Ntotaete bamura omomura ogokori. Kwamonyarire. Omoronge agocha koruga aria iga, ankwani, agokwani, atebe naye ntage. Eh, igo bono. Twaendereti chimbago. Eh, orochaka onye orenge gosiomeri tari moronge. Naende chianga Igo nchiasira tari imo isonde moronge. koigwete. Eh, chianga nchiasira korwa. Totaeti mekono. Inchu bono, koe nakorire kwabusa iga, kwasika aka narenge kwabusa iga. Aratira akabosikari. Eh, Nagwanta nyomba ete koranda chiri chia Nairobi. eh, aye bono kanda. Chia Nairobi. Eh, kanda, ah ah, ogokanda. Inche ngocha nchiro isi nagotetia ebinto buna okobeka. Beka echumbi. Ah, ebinto. Ne baking. Tiga bono nchore obochabu obo, beka amache rigane korwa. Nagochorere magomo yani. Gaenda nkoroisaria, ndari chiansa kabisa. Ati okoroti buya yani Eh. kwanza. Wakorire nabe na ninche nyaroka. Na nagotire. Eh, mitutu. Nyingi. Magoma, naki bwana baba. Tebango. Nyingi. Wacha okora minto barebe. Mino. Mitutu nkori. Kare ngokoigwa ng'a ntogotaeti minto iga iga. Magoma baba nkiekere. Nagokaneti. Kare ngotaete ngosomera ng'a tingotaeti minto. Ase ki magoma gakinche naye ngote ne chibese. Bono magoma ocha got- inche gwacha gotara magoma gose mbitutu. Kutigake no musani ono baba ndi tuwagosana. Kwarangeiri koruga abo. Mitutu. Halafu miaka yao nenga ya bitutu. Mama tanga bitutu nenga sana yake sana. Kuna miaka ngapi? Ya gaki magoma nkiekere. Ande nakoboretie miaka nerengo obwate. Eh. Ke muntu Eh. omuntu. Tari bobi. Eh. Ano musani o Eh. mago bitutu tari. bo. Eh. Lakini manyange miaka yao genga ne ya magoma. Oyo orenje. Eh. Kio gotarira omwana weking'wera. Ya bono gakukwani omonto mbobe. Eh eh nkio komotarira. Eh. Korwa gakiete kwana gochaka. By the way nchero omwana omoke nche nchero kwanza no bitu no monto omone ko. Omwana nararia. Nchero omwana omoke mna nanywa metu mapema. Emiaka erengo obwate. 18. Mate mokungu onyomire tari gotara bisanga bitaranyoma. Eh. Lakini agotebera nainche tochaka. Eh. Lakini bwana magoma atari bobe Totoke gaki. minto. Magoma atari bobe. Nche naye ntoigwana niki tokobuna. Nakobona nkiwacha gokora. Kaki nachikorera bitutu nomusani one ebiasara mbire kenya torakora. Kwana komorora. Ya, ya naigu fununu muna nare ekenyoru. Mwanchete kogamba abanto sana. Ya, ya. Inche by the way tiga ndagote. Nomanyete ng'ana Onye egento nkere ng'angete ense eye. Eperepere. ng'aire nokoigwerete ng'ano aye. Eh, eh, Onye tari omanyete eperepere. bagoteba world surf years. Lakini nki bono? Yani buna chimbago nchibwate amato. Chimbago Nchibwate amato. Echiga nchibwate amato. Ii, yani Bono ochi- ee nchibwate amato No, nekeene. amato amato yani emineti buna naki Eh. buna twakwanire iga omonto ore nchera oigure na naki magoma naki omonto mbarenge amo Mhm. kwaigure Oh. bono naki ekemerete naki wall safi yes yani chimbago nchibwate amato Nomate nkoruchire. ng'a ntwa- nachete nkamanya ng'a naye Eh. kwagera gwasaretie omwana oekeng'were ya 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 konyora ataramanya namanya igoro y'abaisi ya ya nonya erieta ataramanya koborigwa ya atebe riri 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 riabasomo abukwang'achire Eh? abukwang'achire nomanyete ng'a nayogerete omwana ominto achiete achandegete achete are ya ya magoma abukwang'achire yaya Eh? naende inche nagokanete esabu ya omwana ominto motiga abe buna arenge. by the way Nainche tiga esabu yane tiga ebe buna arenge. yani tiga ndagotebe abakungu na abaiseke bekenyoro achana Eh. Eh. lakini magoma Osare tiga omokungu. ndagotei Eh. onye omonto nare yani twanchaine nere ekenyoro eke Eh. tokorora amanyinga yani achiana iga bagotea positive na positive negative na negative on one side ninche na Nachiete. ninche nabitutu yani Hapana. ninche nabitu amanyinga agwanchana miaka sana yao Eh. tekoreng'ana tari ya etang'a mang'ana Naende- tari mang'ana naende amiaka emiaka yao gokware komogambera igoro iga iga aitang'a naye kwarenge komoriera ya Kwakonyora yobokora ya okwa amisini ero omoateni po incho inche inche Emibono, kemunto ya emibono, by the way emiya. tiga ndagotebi Ire. inche ne kanisa niga inche tingokora bintu bire inche yani by the way nomonto nimeokoka ye bwana ni mwokozi wa maisha yangu nomatenge ekanisa ningi eh ekanisa ningi kwanza ninche omoteri bwekwa mbuna bandu usichuse lakini mbache Aina bangirani amatera neine ekanisa ekanisa botiga ngotebi iga tindikonyechira lakini ninyemanyete Ao. ekanisa Eh. nenkoro ngotere yekoro yane ewandaine aye nekanisa Eh, bono ngote ekanisa yane ere enkoro ma. nagoikaransa ekanisa oikaransete iga otang'aine ekerogo kiabo siokona gwaka chinkobiga aro chinkobi ngwakande Eh, magoma lakini lakini manyega. kumwakira yesu Hapana. ekeene magoma tukondi riayo orakire yesu chinkobi asiki naende yesu agochikora nonye erieta riao iga bweboteriti abandu ya ya magoma tia ukwana bobe ukwana Kene. togosa ini kibona ki Wemo magoma kinya abantu. magoma lakini ati ukwana Utaibona bobe byakoreta Ntai bobe. vitu twali bitutu taiyo kayagenda taiyo kayenda enchera gwasaria omwana bitutu ominto. Enchera gwasaria omwana Bitutu. ominto nembe lakini lakini ngosali bitutu bona egwasaria omwana ominto aye bobe magoma lakini bona ukwana egwasaria omwana ominto bobe ndangireria bitutu Aye. ukwana ere ngende bitutu taiyo bitutu takona gwasamia omonu ng'a bitutu inki Enagoka. magoma Aye. magoma nkiekebe enagokania magoma nkiekebe ninki magoma magoma ose ari gakurumino magoma ose ari nkore kurumino nche gatano nkore gatano ndotetiga mate bitutu nacha negesongo koru nairobi agonte ng'a okoroteti ngonchokana naiga Siro Imoki ndiri ekero. okukoranse nimokie ekerogo keriga we magoma ncho ose ari ncho omusani ogochanda na ngandanyora pete egesongo gete bitutu mintantebi machi out magoma Machi. ose ari out magoma nondigi igo ninkorabete magoma nondigi Igo ni- Ah, ah, ya ya magoma uwi nkora ah ah magoma machi out igo ninki terekera machi out ngabu igo ninki nokogenda magoma Koro lakini lakini kwayerera. ocho nkorere igo gaki koro magoma nkorere okwayerera igo koro okwayerera magoma nkorere igo nche inche nomoiseke bwekenyora nomokungu koro okwayerera igae nomoisike nche nomokungu magoma ngute abakuanga mbuya bang'anga nimateki bang'angerete Inki Aya nki bagwangerete. bagwancherete aya nki bagwancherete obugete gose nese eng'encho okonya abaiseke babanga gose nkwante moiso onde ong'ondi Inche, inche, inche magoma waonetie omwana ominto ikomi ikomi Inche. ikomi ikomi okometa omwana tirakana gwaka akarera akare omwana ominto nere orenge omorere bono igo otagete naende komogota kwamororire ekenyo naende kwamoinyoire magoma nondigi machi out magoma nondigi na machi out magoma yaani omwana ominto akonetire egesongo buna bono ngokira ngokebeka omotu ng'a machi out nochoro ya okolchisaga nenda gwerio osimegete maega natiga koni ntibabarera omwana ominto achicha tokoragera tokoria akoreta akabusiga echabati yaani agochirosia Mbiere, emesa iga mbiere. Aliyechumu ngote chini igo naki bono igo naki yando bali bitu agote ariye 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 ng'irorere gaki ase omuya aliyechumu ngote chini sawa ariye chumu ngocha chini nyore kwandamana riokorora.